Obrigadu barak. Iha ne'e ha'u ho kolega Profesór João dos Santos, ha'u Profesór Moisés Soares Magno, husi Fakuldade Filozofia, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ami rua iha ne'e atu halo komunikadu imprensa. Komunikadu imprensa kona-ba saida? Kona-ba kontra na'ok-teen no beik-teen iha Fakuldade Filozofia UNTL. Ha'u esplika, tanbasá mak ami uza termu ne'ebé kasar liu. Se ami na'in-rua nia kualidade hanesan dosente. Ami hakarak uza termu ne'ebé kasar no termu ida ne'ebé maka familiár liu ho públiku, hatene loloos sira-nia aat iha Fakuldade Filozofia UNTL. Tanba ne'e mak iha ne'e ami uza nia títulu ne'e kasar tuir sira-nia hahalok ne'ebé kasar tebetebes hasoru estudante durante ne'e. No sira lakohi ema matenek, dosente sira matenek, atu bele mai iha ne'e, para bele hanorin estudante sira sai matenek, no lakohi ema mai iha ne'e, orsida atu troka sira hanesan dekanu, hanesan vise-dekanu, no seluk tan. Tanba de'it sira-nia interese, maka sira halo nune'e. Entaun, iha ne'e ha'u sei lee deklarasaun husi komunidade pájina haat kedas, ne'ebé dala ruma sei kleur uitoan. Ha'u hahú. 3 outubro 2024. Iha fatin no momentu ida-ne'e, ami na'in-rua hakarak hato'o ba públiku problema sériu boot rua iha Fakuldade Filozofia UNTL. Problema rua ne'e maka hanesan tuirmai. Ida, dekanu na'ok osan estadu nian, no rua, dekanu hasai dosente matenek, no hakuak metin dosente beik-teen hanesan nia. Atu prova akuzasaun rua ne'e, bele akompaña aprezentasaun ba evidénsia sira tuirmai ne'e. Ida, Fakuldade Filozofia tinan-tinan hetan osan ba peskiza. Iha rua peskiza no estájiu. Tuir dadus ne'ebé ami na'in-rua asesu iha tinan 2022 no tinan 2023, Fakuldade Filozofia simu osan dólares rihun 40 resin. Ho nune'e tinan rua ne'e osan dólares rihun 90. Osan hirak-ne'e dekanu na'ok liuhusi falsifika dokumentu Guia da Marcha kona-ba peskiza no estájiu nian. Dekanu falsifika dokumentu hanesan Guia da Marcha ne'ebé tuir loloos ami tenke halo viajen maka asina, maibé nia mesak mak tuur iha gabinete laran, hodi asina hela ami-nian atu osan ne'e labele gasta ba la'o, nune'e nia bele na'ok osan ne'e hotu kedas ba nia interese individuál. Iha inísiu tinan 2024, fakuldade halo proposta falsu ida hodi husu osan ba universidade kona-ba atividade formasaun kontínua ba profesór sira iha Brazil. Profesór sira ne'ebé maka bá iha Brazil, ne'e maka ha'u Moisés Soares Magno, Nilton Alves do Rosário, no Zeca Ramiro de Araújo. Bainhira sira simu tiha osan ne'e, sira fó-hatene de'it mai ami katak osan ne'e ki'ik loos. Problema mak ne'e, osan ne'e montante hira, sira la fó-hatene ami, no la fó ami uza. Maibé, dekanu Martinho Borromeu maka uza osan bá mai Brazil, inklui sosa nia sasán privadu sira iha Brazil. Enkuantu ami na'in-tolu uza rasik ami-nia osan privadu, ne'ebé mak ha'u rasik debe osan, hodi selu tiket bá mai, inklui nesesidade sira ho buat seluk ne'ebé mak ami presiza iha Brazil. Kona-ba proposta falsu ne'ebé mak hanesan ohin ha'u temi iha leten, loloos ami na'in-tolu bá eskola iha Brazil fulan rua ho balu, hafoin fila mai kontinua tuir aula online. Maibé, fakuldade ka sira bosok tiha fali dehan, ami bá tuir de'it formasaun kontínua loron 15. Osan ida dekanu na'ok ne'e mai husi Orsamentu Jerál Estadu nian, osan ne'ebé hanaran osan povu nian, ne'ebé Martinho Borromeu foti ba interese pesoál. Osan ne'e loloos fó ba UNTL, inklui Fakuldade Filozofia, atu bele hadi'a ensinu, peskiza no estájiu. Maibé, dekanu Martinho Borromeu na'ok tiha osan ne'e. Ami na'in-rua iha dadus kona-ba ida-ne'e. Maka hanesan gravasaun iha ne'e kompletu, gravasaun kona-ba audit, ami na'in-rua hetan hotu investigasaun husi ekipa auditóriu, inklui dosente sira seluk-seluk. Ami bá iha ne'ebá, maibé molok ami bá, nia briefing ba ami konsege bosok hotu ekipa auditóriu iha investigasaun nia laran. Iha gravasaun lima ne'e, gravasaun ida maka entre ha'u ho ekipa investigadora ka ekipa auditóriu, tolu, ida-ne'e kona-ba ami dosente sira ami ko'alia ba malu, ko'alia kona-ba dekanu nia hahalok aat ne'e. Até dosente sira iha laran mós konta dekanu nia hahalok aat ne'e. Só ke dosente sira la brani atu ko'alia ida-ne'e. Iha ida, ikus liu ka, gravasaun ida ikus liu, ne'e maka kona-ba, enkuantu ha'u fila tiha ba uma, profesora Elda telefone ha'u, nia sei suspira dehan tanbasá mak dekanu ne'e halo aat loos ita hanesan ne'e. Fó ita ba rai-kuak de'it, ita ne'e jerasaun foun, maibé nia bele halo ita hanesan ne'e, ita labele halo tuir nia. Enkuantu profesora Elda telefone ba ha'u, ami rua ko'alia, ha'u halo gravasaun, halo vídeo. Profesora Elda nia lian sai, profesora Elda nia lian sai, nia oin, nia númeru telefone sai hotu iha laran. No ida-ne'e depois ita haree ba oin, ne'e ka? Rua, ida kona-ba asuntu akademia nian. Ida-ne'e dekanu ho nia grupu haksolok loos, bainhira sira muda tiha dosente Faustino, César ka Eri, ho Boni, sai husi Fakuldade Filozofia. Tanba sira la gosta profesór na'in-tolu ne'e. Tanbasá? Tanba profesór na'in-tolu ne'e iha koñesimentu. No sira dehan katak, ka sira ta'uk loos katak, bainhira profesór na'in-tolu ne'e iha, profesór na'in-tolu ne'e bele, kargu bele ka bele kompete ho sira atu hadau fali kargu husi sira. Tanba ne'e mak sira sai tiha profesór na'in-tolu. Profesór na'in-tolu ne'e mak sé? Faustino, César, no Bonifácio. Agora, profesór na'in-tolu ne'e iha koñesimentu ne'ebé di'ak atu bele hanorin estudante sira. Até enkuantu profesór Eri ka César, enkuantu fó formasaun ba estudante sira angkatan ou iha anu letivu 2019 nian, estudante sira bolu, estudante sira mak sé, estudante sira mak Nelson, Oscar, Serafino, sira seluk tan, enkuantu bolu César Ferreira, profesór César Ferreira, mai fó formasaun, sira haree estudante sira mós la di'ak, inklui profesór César. La gosta tebetebes. Inklui estudante sira mós la gosta. Maibé depois de estudante sira-ne'e, enkuantu para atividade ida-ne'e, sira komesa haree estudante sira-ne'e di'ak fila fali. Tanba saida mak sira hakarak ne'e, sira lakohi estudante ne'e atu sai matenek. Bainhira estudante sai matenek, orsida profesór sira balu beik-teen loos, enkuantu sira bá esplika, mai esplika sala, ou esplika la loos, estudante husu pergunta, ne'e sira hirus, sira la gosta ida-ne'e. Se ida-ne'e imi husu ba estudante hotu-hotu, estudante hotu-hotu hatene. Ke, a não ser imi husu ba sira-nia subriña, sira-nia alin, sira-nia oan, ne'e sei defende sira. Sei defende sira-nia beik aat loos ne'e. Dekanu, enkuantu nia hasai tiha dosente matenek sira, ne'ebé mak nia la gosta, inklui nia hapara tiha kontratu husi profesór balu, ne'ebé mak iha koñesimentu di'ak atu hanorin kona-ba lójika no dixiplina seluk-seluk, bainhira hapara tiha, iha tempu hanesan nia hakuak loos maka profesór sira ne'ebé beik-teen. Hanesan Elda, Márcia, no seluk tan, ne'ebé uza de'it emosaun atu bele hirus estudante, bainhira estudante iha pensamentu krítiku, ka matenek liu profesora sira. Aat liután mak dosente sira-ne'e habeik husi dekanu Martino Borromeu. Tanba dekanu sempre dehan mai ami iha enkontru katak atu hanorin ne'e fasil hela. Tanba iha Wikipedia matéria hirak ne'e kompletu hotu. Nune'e atu bá hanorin lee tiha Wikipedia mak bá hanorin. Ida-ne'e mak dekanu hanorin mai dosente sira iha Fakuldade Filozofia. Maibé ami la halo tuir ida-ne'e. Inklui ha'u. Tanba ne'e, ha'u durante ne'e servisu simu osan, osan ne'e ha'u uza hodi sosa ha'u-nia livru. Ha'u-nia livru agora iha uma kuaze 1000. No ha'u lee livru hirak ne'e mak mai hanorin estudante sira. Bele husu ba estudante sira, entre ha'u ho sira sé mak hatene hanorin. Profesór João ho sira sé mak hatene hanorin. Elda, Márcia, koitadu. Agora, ami na'in-rua la hatene profesora Márcia no Elda, parese halo tuir hanorin ne'e mak, hanorin ne'ebé dekanu fó ba sira, katak atu bá hanorin, tenke lee tiha matéria iha Wikipedia, maka bá hanorin. Parese sira na'in-rua halo tuir nune'e, maka sira na'in-rua beik loos ne'e. Sé maka halo beik sira na'in-rua? Dekanu Martinho Borromeu maka halo ba sira na'in-rua no dosente sira seluk. Ezemplu Zelda ne'ebé buat ki'ik ka boot kona-ba hakerek karta ka matéria sempre konsulta iha ha'u. Até karta sira ruma hakerek ba reitór, ka hakerek ba instituisaun seluk. Sé mak hakerek karta? Ha'u Moisés Soares Magno, profesór Fakuldade Filozofia UNTL. Depois ha'u sei hatudu evidénsia sira-ne'e iha prosesu tuirmai. Ezemplu seluk atu hatene kona-ba, iha ne'e, enkuantu ha'u sei iha Brazil, iha fulan Marsu no Abríl, enkuantu ha'u sei iha Brazil, profesora Elda nia tama tiha ba sala laran, nia atu bá hanorin, iha matéria balu nia la komprende, parágrafu balu nia la komprende, nia sei hasai foto, nia sei evidénsia ne'e hela. Nia dehan katak, profesór Moisés, ó alin doben mestisu rai-lakan brazileiru, ajuda esplika lai ida-ne'e mai ha'u. Nia sein foto rua, matéria iha surat-tahan rua, la hatene kópia iha Wikipedia ka iha Google, ha'u la hatene. Sein ba ha'u, haruka ha'u voice tiha mai, nia rona tiha, hafoin nia komprende, nia foin tama bá esplika iha sala laran. Sira sempre halo beibeik hanesan ne'e. Ida-ne'e maka halo estudante sira barak susar atu dezenvolve an. La loos de'it ida-ne'e. Iha fulan kotuk, profesora Elda husu ajuda iha ha'u atu esplika ba nia oinsá halo rezumu iha monografia. Foin nia fulan kotuk, nia la hatene monografia ne'e atu halo rezumu hanesan ne'ebé. Iha tempu hanesan, nia orienta estudante barak mak bá gradua tiha ona. Nia hakerek rezumu hanesan ne'ebé. La loos de'it sira na'in-rua. Maibé iha tan seluk, inklui dekanu. Dekanu ne'e tanba de'it atu hetan progresaun karreira, atu nia saláriu bele aumenta boot, maka artigu ne'ebé ha'u mak hakerek, nia haruka tau hotu fali nia naran. Evidénsia, ha'u sei hatudu ba imi evidénsia. Iha artigu rua. Artigu ida, enkuantu ami bá halo peskiza, ha'u sei estudante, semester 8, bá halo peskiza iha Ermera Hatulia, ha'u kolega na'in-haat, ami bá halo peskiza, depois dadus sira-ne'e elabora hotu, kolega sira fó mai ha'u, ha'u-nia papél mak atu elabora. Depois elabora, fó ba kolega na'in-rua, kolega na'in-haat, liuliu kolega profesór Nilton ho kolega Cesaltino. Fó ba sira haree hadi'a tiha, depois ha'u halo di'ak, hodi manda ba dekanu. Dekanu hein aumenta de'it introdusaun, no hakerek nia maka nu'udar autór. No nia mak peskizadór. Biar ami mak peskiza, ami mak elabora, to'o finál. Nia só aumenta de'it introdusaun ho nia naran. Artigu ne'e publika ona iha revista internasionál naran Diálogos. Iha tan artigu ida seluk, ne'ebé ha'u rasik mak hakerek, artigu internasionál, publika iha revista Diálogos. Artigu ne'e ha'u mak hakerek, enkuantu hatama ba iha revizaun, nia pasa ona. Dekanu dehan mai ha'u katak, ó foin maka lisensiatura ne'e, karik artigu ne'e tau ó-nia naran mesak, ne'e nia pezu ne'e ladún iha. Ou iha momentu ne'ebá nia ko'alia ho bahasa dehan ne'e nia bobot ne'e ladún iha. Entaun tenke hakerek hotu nia naran. Tanba nia agora doutoramentu. Entaun ha'u tau nia naran. Biar nein nia hatama liafuan ida iha laran, artigu ne'e ha'u rasik mak hakerek to'o hotu, publika iha 2022, maibé nia naran tama iha laran. Nia la iha kapasidade atu hakerek artigu ida mesak hodi publika iha revista internasionál Diálogos. Tebes, tanba ne'e mak to'o agora nia mesak, nia artigu mesak la iha. Kona-ba artigu sientífiku ne'ebé nia hakerek no publika iha jornál internasionál seluk, ne'e tanba selu ema mak hadi'a, ho osan 1000 resin, tuir saida mak nia dehan mai ami iha reuniaun sira. Nia mós la hatene peskiza ida ne'ebé maka di'ak. Tanba ne'e, biar nia agora pós-doutoramentu ona, nia hetan projetu ida atu halo peskiza kona-ba mudansa klimátika, atu bele halo aprezentasaun iha rai-liur ne'ebá, nia hetan osan, maibé nia la tun bá halo peskiza, hanesan entrevista, nia haruka fali ami maka inventa de'it dadus peskiza nian. Hanesan profesór Nicolau, Márcia, Elda, João, Nilton, Zeca, no ha'u, nia haruka falsifika dadus entrevista nian. Kada dosente ida falsifika dadus entrevista tolu. Falsifikasaun dadus maka hanesan, ha'u la bá munisípiu hodi halo entrevista ba Valente Araújo, maibé ha'u inventa de'it katak ha'u entrevista ema ida naran Valente de Araújo iha munisípiu, no rua seluk ha'u aumenta tan ho ema naran la hanesan, no profesór sira seluk-seluk mós halo hanesan ne'e. Nune'e, nia bele elabora, sai nu'udar relatóriu peskiza para bele bá aprezenta iha rai-liur, ho nia grau ida pós-doutoramentu. La'ós doutoramentu, maibé pós-doutoramentu. Dadus sira-ne'e, ka ida-ne'e, maka nia haruka ami halo, no entrega ona ba nia. Iha evidénsia iha, ami manda ba nia husi email, ne'e iha hotu. No iha mós gravasaun. Ami tenke halo tuir de'it. Karik hanoin diferensa uitoan, ne'e nia ho nia grupu la gosta ami, hodi hanoin aat kedas. Bele hatene, liuhusi ezemplu, hanesan profesór tolu seluk ne'ebé nia sai ona, inklui ha'u-nia kolega profesór João. Tanba de'it sira la gosta profesór João, tanba nia dala ruma kestiona uitoan buat ne'ebé ladún loos, tanba nia kestiona. Entaun sira inventa dehan profesór ne'e ema la di'ak. No sira seluk tan, hodi sira uza dalan oioin atu bele hasai nia husi Fakuldade Filozofia. Aat liután bainhira estudante balu matenek liu sira, entaun sira la gosta estudante, no halo aat estudante sira barak loos. Ezemplu balu maka hanesan, estudante ne'ebé krítiku, ne'e sira halo susar atu gradua, ka fó presaun ho dalan oioin, to'o ohin, ohin dadeer, estudante sira balu demo kontra fakuldade no dekanu Martinho Borromeu, ho nia estrutura. Enkuantu estudante balu ne'ebé mak pasivu ou la sensivel, ka la preokupa ho problema ne'ebé fakuldade halo, ne'e biar nia monografia hakerek rungu-ranga mós sira hosik pasa de'it atu bele gradua ho fasil. Aat liu, ida aat liu, maka estudante balu gradua la iha monografia. Ami rua sai sasin. Aliás, la hakerek monografia hodi bá ezame mós, sira hosik bá gradua tiha ona. Gradua iha sá tinan? Iha 2023. Ami iha dadus kona-ba ida-ne'e. Evidénsia mak bele aban ka bainrua kona-ba ida estudante balu ne'ebé gradua iha 2023, balu la'ós hotu-hotu, maibé la iha monografia. Se la fiar, aban ka bainrua ita bele bá iha Biblioteka Sentrál, hodi haree estudante sira ne'ebé gradua ne'e maka sé-sé, no sira-nia monografia iha ka lae. Balu ita sei la hetan iha ne'ebá. Tanba sá sira-nia monografia la iha? Tanba estudante sira-ne'e la hakerek monografia. Maibé bá kedas de'it graduasaun. Sé mak halo ida-ne'e? Dekanu ho nia grupu. Grupu mak sé-sé? Ha'u temi sira. Mak Profesór Nicolau Borromeu, atuál vise-dekanu Planu no Finansas, Profesora Marciana Almeida Soares, atuál diretora Departamentu Filozofia, no Profesora Elda Alves Sarmento, atuál vise-diretora Departamentu Filozofia. Iha tan dosente seluk, maibé sira-ne'e tanba la iha ema ruma atu apoiu sira-nia hanoin, entaun sira tuir loos de'it dekanu ho nia grupu nia desizaun tomak ne'ebé sira foti. Ikusliu, dokumentu ne'ebé ami ensaiu ho ANAA, ekipa ANAA, ne'ebé maka atu halo Ajénsia Nasionál ba Akreditasaun, Avaliasaun i Akreditasaun Akadémika. Bainhira ami halo ensaiu, ami bá aprezenta dokumentu sira para atu bele halo reakreditasaun programátika. Dokumentu hirak ne'ebé ami aprezenta ne'e mesak furak ka perfeitu loos. Maibé realidade kontráriu tebetebes ho dehan katak sira inventa de'it. Bele prova ida-ne'e maka liuhusi haruka sira aprezenta dokumentu ne'ebé maka ami prepara atu halo reakreditasaun programátika ba estudante hotu-hotu iha filozofia. Buat hirak-ne'e halo sira ta'uk ha'u atu fó sai ba liur. Entaun sira balu dehan beibeik mai ha'u katak ha'u no kolega balu nia saláriu tinan oin atu aumenta. Tanba ha'u agora daudaun hala'o hela mestradu iha Brazil, agora daudaun hala'o hela kursu online, ka eskola online. Foun rua ne'ebé atu loke iha Fakuldade Filozofia, ne'e ha'u sei hetan kargu nu'udar diretór Departamentu Psikolojia. Biar nune'e, buat ne'ebé halo ha'u la satisfás mak dekanu la konkorda ho hanoin di'ak barak hosi profesór Alessandro kona-ba jestaun departamentu psikolojia no seluk tan. Iha departamentu istória mós sei hasoru problema, bainhira loke. Tanba dekanu uza de'it profesór balu atu atinje nia interese tomak. Buat hirak-ne'e hotu, atu habadak maka ha'u sei hanoin dekanu nia liafuan ida dehan: Ha'u la presiza ema matenek. Importante maka nia lealdade. Ou kasar liu baibain sira ko'alia iha liur karik dehan importante maka ema sira ne'ebé bele lambe nia botas. Ne'e kasar liu. Maibé dala ruma presiza ko'alia kasar hanesan ne'e para sira bele sente sira-nia an. Maibé buat hirak-ne'e labele satan ha'u atu ko'alia lia-loos. Ha'u ho ha'u-nia kolega profesór João. Ami na'in-rua prontu simu konsekuénsia saida de'it hosi ko'alia lia-loos ida-ne'e. Tanba ami na'in-rua hanoin katak ho ko'alia lia-loos ida-ne'e bele salva osan povu nian, no salva edukasaun iha Fakuldade Filozofia UNTL. Saida mak metin iha ami na'in-rua nia neon, hodi halo ami na'in-rua brani ko'alia sai, ne'e maka osan no kargu ne'e labele sosa lia-loos iha ami na'in-rua. Lia-loos tenke nafatin lia-loos, no lia-loos tenke manán kargu no osan, inklui buat aat hotu-hotu. Abaixo dekanu no nia grupu! Hanoin hanesan ne'e karik iha tan pergunta ruma, bele hato'o mai, oh, ha'u-nia kolega atu ko'alia buat ruma, tanba ida-ne'e kolega dosente hotu, ne'e bele ko'alia molok iha pergunta ruma. Di'ak, atu reforsa tan saida mak profesór Moisés ko'alia, ha'u profesór João dos Santos, hanesan dosente iha Fakuldade Filozofia, ha'u sente tanba Fakuldade Filozofia ne'e hanorin ema atu iha hanoin krítiku, ha'u la'ós dehan atu kritika, hanoin krítiku. Depois iha, tenke mós iha koñesimentu. Katak dosente sira hanorin mós tenke hanorin ema atu liberdade hodi hanoin. La'ós liberdade ne'e ita fó presaun. Bainhira iha hanoin diferente. Kona-ba aktus lubuk ida ne'ebé mak iha, ida maka ohin dehan falsifika dokumentus hotu-hotu. Liuliu iha ida tan falsifika dokumentus ba dosente balu ne'ebé mak atu bá eskola iha Brazil no Portugal. Universidade iha regulamentu universidade dosente ne'ebé mak bá iha ne'ebá só dosente permanente i não, la'ós, se la'ós permanente, entaun dosente ne'ebé maka kontratadu ho termu sertu. Maibé señór dekanu Martinho Borromeu ho nia grupu sira halo prátika ida ne'ebé maka kontra. Kontra ida-ne'e maka sira halo falsifikasaun dokumentus ba kolega sira ne'ebé maka atu bá, ne'ebé mak to'o agora sira sein kontratu iha fakuldade. Sira la iha kontratu no sira atu bá. Ida-ne'e ne'e abuzu de podér. Kuandu atu Fakuldade Filozofia atu la'o ba oin, presiza ema tenke hanoin krítika. Tenke hatuur buat ida-idak loos tuir nia fatin. Dekanu rasik hatuur buat ne'ebé la di'ak. Ne'e ita hanorin ema, la'ós sai ema, mas ita hanorin ema atu hanoin atu tuir de'it. Filozofia hanorin ema atu hanoin livre, atu hatene buat ne'ebé lia-loos. Ha'u sempre dehan, jika kebenaran adalah kebenaran dan kebenaran itu ada pada kita, jangan takut. Lia-loos ne'e iha ita, ko'alia. Labele lia-loos ita hakru'uk, ta'uk. Lia-loos iha, ko'alia para atu defende lia-loos ne'e ba ema hotu-hotu nia di'ak. Liuliu ba estudante sira. Ami na'in-rua lakon pozisaun hanesan dosente normál. Mas ba estudante sira hotu, di'ak, ami kritika ida-ne'e tanba ami haree buat ne'ebé la loos. Buat ne'ebé la loos durante ne'e. Ida-ne'e maka informasaun husi ha'u. Di'ak, kala koñesimentu husi mai ita kura ita bos ne'e kazu ne'e rasik oinsá atu lori prosesu ba oin. Kan la iha solusaun. Oke, kona-ba ida-ne'e, agora daudaun ami na'in-rua hakarak deklara lai ba públiku, no hanesan ohin ha'u dehan, ami hakarak simples, liafuan merkadu nian, para ami-nia inan-aman, estudante sira-nia inan-aman iha foho ne'ebá mós bele komprende. Afinál, ha'u-nia oan sira iha ne'ebá ne'e sira kontra fakuldade, tanba fakuldade halo buat aat tebetebes. lakohi ha'u-nia oan sira atu matenek, no na'ok osan povu nian. Ami deklara tiha hanesan ne'e, segunda ba oin, ami sei prosesa kazu ida-ne'e. Liuhusi dalan legál sira ne'ebé mak iha, ami sei hatama uluk karta ida ba Magnífiku Reitór, para atu bele demite tiha señór dekanu, Martinho Borromeu, no fó atensaun ba nia ekipa sira, inklui dosente ne'ebé maka beik la iha koñesimentu, di'ak liu labele kontratu iha tinan oin. Tanba se lae, ita hakarak sakrifika estudante sira. Estudante sira, sira-nia inan-aman lakon osan, selu sira mai para eskola para atu iha koñesimentu di'ak. Maibé, ema sira ne'ebé iha koñesimentu di'ak, ami-nia fakuldade la presiza fali. Ami-nia fakuldade presiza ema ne'ebé maka hakru'uk, la'o tuir dekanu Martinho Borromeu, para nia bele falsifika dokumentu sira hodi na'ok osan, foti osan Estadu nian. Ou ho liafuan intelektuál sira-nian karik, di'ak nia bele halo korrupsaun. Kasar liu, baibain amá sira, ka tiu tia sira ko'alia iha dalan, ne'e maka na'ok ne'e. Ita imajina, ita-nia maluk joven balu, ka labarik balu, iha dalan dala ruma sira foti de'it telefone, ka ita-nia inan-feton balu, iha loja maka susubeen la iha ba sira-nia oan, sira foti susubeen iha loja ema kaer toman, públiku dehan sira-ne'e na'ok-teen. Agora imajina, dekanu ida na'ok osan rihun ba rihun, tanbasá ida-ne'e ita labele bolu na'ok-teen? No ha'u labele, ha'u lakohi atu uza liafuan korrupsaun ka korruptór, orsida halus liu tiha. Entaun presiza ko'alia kasar, tuir nia atitude kasar, ida ne'ebé mak nia halo. No kazu ne'e, segunda ba oin ami sei prosesa, no lori dignísimu dekanu ba Ministériu Públiku para bele prosesa ba tribunál. Dokumentu, evidénsia balu ita-boot sira bele hatudu nia prova, ne'e ohin evidénsia balu. Bele, bele hatudu. Komu ha'u hatudu uluk balu lai. Iha balu presiza imprime para. Ha'u hatudu uluk, ha'u sei ba kámera. Foti ezemplu, iha kona-ba artigu ne'ebé ha'u-nian, nia ne'e hakerek liafuan ida tama, depois nia haruka tau nia naran. Para orsida nia pontus nia bele sa'e, iha progresaun karreira nia bele sa'e, no nia hetan saláriu boot. Ezemplu, artigu ida maka ne'e, ne'e artigu ida publika iha revista internasionál, Diálogos, ne'e ha'u rasik maka hakerek. Maibé, nia haruka tau hotu nia naran. Ne'e ida, iha gravasaun barak tebetebes, inklui vídeo balu. Ha'u bele loke gravasaun sira iha ne'e. Gravasaun iha ne'e barak. Ne'e mesak gravasaun kona tanba kazu seluk mós iha. Iha ne'e iha gravasaun sira entre ha'u ho ekipa auditóriu mós iha. No ami dosente hamutuk ami ko'alia aat, ami estrutura tomak hamutuk ho ha'u, inklui profesór João, esklui señór dekanu, ka dignísimu dekanu Martinho Borromeu, ami ko'alia aat dekanu nia hahalok ne'e. Ida-ne'e mós iha gravasaun ne'e iha hotu. Sin, ida-ne'e depois sei loke para públiku sira rona, sei haruka estudante sira loke halimar ne'e para sira rona. Se magnífiku reitór la demite dekanu, asaun saida mak ita-boot sei halo? Ami na'in-rua entrega ba forsa ne'e iha estudante sira. Ha'u sei dehan, ami na'in-rua enkuantu hamutuk ohin ami atu mai, ami na'in-rua dehan hanesan ne'e. Se estudante sira hakarak matenek, sira tenke iha manorin ka iha profesór sira, profesora sira, ne'ebé mak iha koñesimentu di'ak, maka bele hanorin sira. Agora, sira sei la hetan ida-ne'e, bainhira señór Martinho Borromeu mak nafatin sai dekanu, hodi hakuak nia belun sira ka nia grupu sira metin, ne'ebé mak la iha koñesimentu, la iha koñesimentu, ha'u bele prova buat barak loos, iha evidénsia, bele iha gravasaun, iha tan mós foto balu. Sira ne'e tenke hasai para bele hatama ka rekruta fila fali dosente sira ne'ebé mak iha koñesimentu di'ak barak tebetebes. Problema maka ami-nia dekanu lakohi nakloke ba ida-ne'e. Depois ita bele hein tuir tan mai, ami nafatin fó sai, keta haluha akompaña iha evidénsia sira ha'u sei fó sai iha ha'u-nia pájina Facebook, ka ha'u-nia konta Facebook, Moisés Soares Magno. Akompaña iha ne'ebá, buat aat sira sei rahun iha ne'ebá.